batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir añárar Ahlul Quran wa Sunnah madarasar tamam dustó ahbab ókkol beggín bála asó, aram asón. Allah añára beggúnore bála rakók, bála rakíballa hás gorí dua gorir. Onorár hañsé uggúa fistá foóñsaiya, eçé diyán hotá lekíya, iín moot foijjontollá faillé córonor fani di lekí rakón dorkar. Córonor fani di honíkka lekí rakí no fare dé óile sínan mazé moot foijjonto yad rakón dorkar. Éilla diyán hotá lekíye. Lekíye dé hone Cék Saadi rahmatullahi alaihi. Cék Saadi hoó de íba honnúa? Cék Saadi hoó de íba bicí boro alem, boro muháddis, boro mufti, boro Allar abed. Zarár hotá loiyóre ehón ehónor zomanar muháddis ókkol, mufti ókkol, wayes ókkol soler. Íbar nam óilde Allama Saadi rahmatullahi alaihi. Zibár mutaallek kitab mazé lekédde, hoó de Allama Saadi rahmatullahi alaihi hoó de dail di bát háiyore, yar fore bóle hoitó de, "Ó Allah, aññí tó tor loiyóre eddúr dháke ói no fari, aññí boói tákiyóre añár muúntu dail loiyóre dúa bát házir ó de, aññí eddúr onor loiyóre dháke ói no fari. Hiyár fore yó one ze aziya añáre dail diyóre dúa hánar bebosta gorí diyó. Añár muúntu dúa Allah one dail diyóre hána házir goijjó. Allah, yiánor mazé onor bicí cúkuriya gorír," en hoiyóre bóle Allar bicí cúkuriya goittó. Añáráttu de hottó diyóto dail di hábile matá gorom ói zagói. Éilla no accíl hoódde. Allama Saadi rahmatullahi alaihi Kuran edde hádisore tofsir goijjé dé ceeror mazé. Ceeror mazé Kuran edde hádisore tofsir goijjé dé óile laiba hottór alem óibo buzó goi na. Ceer banai banaiyóre Kuran edde hádisore tofsir goijjé dé. Kuran edde hádis beggúne bái ceeror mazé loi ainné. Hotá ziín hoiyé ín ekkánottún ekkán dami. Íbar nam óilde Allama Saadi rahmatullahi alaihi, Cék Saadi rahmatullahi alaihi. Cék Saadi rahmatullahi alaihi híbaye e fistá íbar mazé lekédde, íba tó duniyattú entekal ói giyé goi, deri ór. Híbaye lekí giyé goi de íntun honíkiye lekíyore tuillé diriya. Atfai na hotá. Toi yían mazé lekédde Hekayate Cék Saadi. Cék Saadi rahmatullahi alaihir hekayot. Cék Saadi rahmatullahi alaihi hoiyé dé hotá. En hoódde eriya. Hoódde ki, "میں پوری زندگی دو بندوں کو تلاش کرنے پہ بھی تلاش نہ کر سکا۔" Hoódde aññí guñça háyator mazé Allah añáre zekkán háyat dan goijjíl, háyat yíanor mazé hoódde aññí guñça zindigi bór duwá manúic hoódde aññí talac goijjí, talac gorí baade hoódde tuwai no fai. Zindigi bór talac gorát accílam, duwá manúic aññí hoódde talac gorí tuwai no fai. Keén hoiyé dé? Añár guñça háyator mazé aññí duwá manúic talac gorár mazé accílam, kintu aññí talac goríyore tuwai no fai. Atfai na hotá. Ehón hotá aiyér dé, hé manúic dinuwa hon manúic? Cék Saadi rahmatullahi alaihi guñça háyat bór talac gorí baade duwá manúic talac gorí no fa hoódde hon manúic? Yar fore zaiyóre ar kessú morot fuain añárar nizor suké dekkí. 4-5 bosór uggúa maiyafuaré biyá goríbou hoiyóre acá didi, acá didi, acá didi rakí diyé 5 bosór. Maiyafua íbaré boóut fuaindé saiyé. Kintu maiyafua íbaré ói arekzone acá diyé hísafe, ettolla íbaye, maiyafua íbaye oinno kiyór fostafore ki nogorér, kobul nogorér. 5 bosór foijjonto tar acáye táki giyé goi. 5 bosór fore zaiyóre zibáre acá didi raikkíl íbaré biyá nogoríyoré íbaye hoóne faraman gorí ar uggúa maiyafua biyá gorí felaiyé. Keén hoiyé dé? Iín sukór uore góthona ya. Uggúa maiyafuaré acá didi, acá didi yoré Zane de fúne de éilla manúic, ene ruúru awam manúic noó, kessú nozane de éilla manúic noó, buzé de éilla manúic. Duniyadari buzé, ahérot buzé, endilla uggúa manúic. Uggúa maiyafuaré 5 bosór foijjonto acá di raikké, toré añí biya goríyum, goríyum, goríyum. Íbare ki gorér, ei, sar, íbar loi video call mariyóre hotá hoór. Ottót ene hotá maiyafua ek decót, morotfua ek decót. Fore zaiyóre 5 bosór furai zonor fore morotfua íbaye e kemfor mazé ki gorí félaiye, areggúa maiyafua biya gorí félaiye. Hone hoói no fare fán, maiyafua zibá bidecór mazé asé, íbaye hoói no fare fán goríyóre. Toóu 5 bosór furai baade zettór mazé ar maiyafuaye hoói no fare fán gorí zettór mazé zamai, morotfuaye maiyafua areggúa biya gorí félaiye, fore zaiyóre maiyafua íbar lombor bollokot gólai diyé, yar fore zaiyóre ar maiyafua íbar loi hotá nohoór, nomater. Fore zaiyóre maiyafuaye duróttu talac gorí saádde, morotfuaye areggúa maiyafua ki gorí félaiye, biya gorí félaiye. Maiyafua zibáre acá dil, bidecór mazé añí aái zaiyum boi, tui zeçé asé eçé aái zaiyum boi hoiyóre acá dil, etolla íbare ki di félaiye, báca di félaiye. Ehón 5 bosór foijjonto uggúa maiyafua areggúa morotfua loiyóre WhatsApp ottún, emottún hotá hoói hoiyóre taallukat accíl de óile, fore zaiyóre de zi maiyafua íbaye, maiyafuaindór dil óilde norom. Aurot mani, mar'atun mani, íbar tofsir gorédde, maiyafuaindóre maiyafuain hoóde ítarar gaa norom, ítarar dil norom. Ítarattú dhañgori sukóttu faní aizagói. Dhañgori ítara ki hoóde dil norom ói zagói maiyafuain. Etolla maiyafuaindór dil norom. Uite zettór mazé biya gorí félaiye de fúinne, maiyafua eddurór mazé hañdiyóre behúñc ói giyé goi. Toóu fore zaiyóre maiyafua íbare matár mazé faní taní dáliyóre ki goijjé, úñc goijjé. Toóu maiyafua íba karguzari dedde. Maiyafuaye karguzari dedde. E nizor zaráre buzát faribó, hoóit faribó, ítararé hoódde riya. Keén hoór? Añí keéngorí basiyúm de, añáttu de bicí furer. Añáttu bicí furer de, bicí zoler de, dil zoler de. Fólan Alla. Añí keéngorí íbare faiyúm de, keéngorí lot faiyúm de. Añí keéngorí íba sára tákiyum, na íba sára táki no faijjum, en hoói maiyafua guzorer. Toóu maiyafuar guzorani dekíyore maiyafuar atfací ziín niki íbar ductídari maiyafuain ókkol asé, tará yó hañder. Otfai no za hotá. Toi etolla íinor gozob no foribó hámaka morotfua íbar uore, laánot no aibó tar uore hámaka. Toi endilla endilla bicí bicí wakiya ól asé. Maiyafuaindóre morotfuain ókkole ki der, dúka der, dil báñgi féler, hañdar, endilla bicí bicí wakiya ókkol asé, onorá dekór. Endilla morotfuaindé yó bicí bicí maiyafuaindór dil báñgi féler, maiyafuaindóre hañdar, endilla bicí bicí wakiya ól asé. Hás gorí, endilla zaráttu dil báñgibálla niyot asé, ar ekzonoré hañdaibálla niyot asé, endilla báiyain de bóinain ókkolóre hás gorí, añí dorhás gorí de, tuáñr niyot híyan, tuáñr niyot híyanoré tuñí bodoli félo. Ar ekzonoré ze hañdaibar niyot asé, ar ekzonoré ze zulúm goríbar niyot asé, ar ekzonor dil báñgi félibar niyot asé, tuáñr niyot híyan bodoli félo. Kiyá hoi faro ni? Zodi no bodolódde óile, tuñí ar ekzonoré hañdódde óile, tuáñre Allaye hañdaibó. Tuñí ar ekzonoré zulúm goródde óile, yíanor bodol Allaye tuáñttu dhabol gorí loibó, tuñí bordac gorí no faribá. Allah tabaraka wa taala 30 fárar mazé formaiyé, "Inna batsha rabbika lashadid." Suratul Burujor mazé Allah hoódde, "Inna batsha rabbika lashadid." Ya Muhammad, tuáñr Robor dóra óilde bicí sókto. Tuáñr Robe Allaye zaré dóribou, íte honódin hári no faribóu. Íte honódin basi no faribóu, íte dóngco ói zaibóu, hálak ói zaibóu. En hoódde. Etolla Allah zeilla boro, zibáye tamam jahanore thúni sára foida goijjé, etolla Allar kudurot, Allar takot, Allar bodola lowa yó endilla boro. Etolla Allah bodola lodde óile tuñí de añí basi no faijjum. Etolla añára ar ekzonoré zulúm goríbar ziyán niyot añárattú asé, dúka dibar niyot asé, dil báñgi félibar niyot asé, añára niyot híinoré ki gorí féli, bodoli féli. Hás gorí neká cádir mosala ziín asé yá. Ekzone ekzone añára dúka ókkol dibar niyot goijjí, niyot gorí félaiyé dúka dir. Zulumor mazé félai dir. Otfene de hotá félai dibar niyot asé, ín añára bodoli féli. Sob somoi yad rakíba, añár sáñte Allah asé, aññí zodi ar ekzonore zulum gorí dóile, Allaye añáttu yáttun aró dhabol gorí bodola loibo. Aññí zodi ar ekzonore zulum gorí dóile, otfene de hotá, híanor bodola Allaye loibo, sáñte sáñte, aññí ar ekzonore zulum goillé, Allaye ar ekzonor áte añáre zulumor mazé félaibo. Otfene de hotá. Yián sob somoi dilor mazé raká foribó. Añárar decór mazé hoó, báca añárar decór urufor mazé asé dé, tui zodi ar ekzonore zulum goródde óile, tor zulumor notija fólafol tui fabi eddin ne eddin, endilla hoó. Yián Kuran hádisor mazé asé. Tolla hás gorí báiyain ókkol, bóinain ókkol, ar ekzonore ze hañdaibálla niyot goijjó, niyot raikkó, dúka dibálla niyot goijjó, zulum goríbálla niyot goijjó, niyot ínore ki gorí féli, añára bodoli féli. Cék Saadi rahmatullah alaih formadde, aññí duniyar mazé endilla honó manúic loon no fai, gura háyat bor tuaiyóre, zibáye ar ekzonore zulum goijjé, zulum gorí baade íba Allar dórattú basi faijjé dé, endilla manúic aññí duniyar mazé loon no fai. Íba hámaká Allar dórar mazé fori giyé goi. Otfene de hotá hoódde. Allah aññí onorar hotá ínore fúniyóre ar ekzonore zulum gorar sefat zín niki asé, hás gorí bou zamair mosálar mazé ze ekzone ekzone zulum gore, ekzonore ekzone bedorodir sáñte, behámdorodir sáñte, bemuhábbotor sáñte félaiyóre zagói. Endilla honó haron sára maiyafuare morotfuaye talak di féler, maiyafuare morotfuaye félai zargói, endilla maiyafuaye morotfuare félai zargói. Endilla zín mosála solér, íntu añára beggúnore basait faribálla Allah toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Fore zaiyóre, ze niki maiyafua íbare biya goijjé, tar loiyóre morotfua íbaye zugazug goijjé kemottún. Hoóde, bái, tuñí ze maiyafua biya goijjó, íba óilde añár bou. Íbattú fua yó uggúa asé. Uite fúniyóre fóñth ói giyé Malaysiarite. Fore zaiyóre íte Malaysiar mazé maiyafuar bafore de báiyoré bezziti gorí, zerfua wapes di, thiañgín wapes loi félaiyé. Zín thiañ di beccíl uwá, zerfuare beccí uwá. Añáttu zín thiañ hóros óiyoré hoó, thiañ gólot uwá. Thiañ íba wapes diyóre, tar zerfua taré di félaiyé. Toh báiyain ókkol, yattún aró zulum ar ki óit faribó? Etollá maiyafuaye, maiyafuar bafe de báiye har dil báñgi félaiyé dé. Maiyafuaye zamair dil báñgi félaiyé, hóore zamair dil báñgi félaiyé. Ziyór zamair dil báñgi félaiyé dé. Hóore, yar fore zaiyóre hóondiyé zulum goijjé dé haré, bóin zamairé. Hóore zamairé, maiyafuaye zamairé zulum goijjé dé. Yattún aró boro zulum ar ki óit fare? Etollá endilla maiyafuain inor hálot duniyar mazé keén óibo fán lager? Héndilla maiyafuain inor abostá ahérator mazé keén óibo fán lager? Tóile añárar maa bóinain, onora ze kemor mazé asó, bidecor mazé asó, onorattú sob somoi dilor mazé raká foribó de añár uottú uggúa, añár sáñte sob somoi aññí ki gorír niki no gorír, ín beggún Allah zaner, Allah hoit fare. Inor bodola añáttu Allaye duniyait loibo, ahérator mazé loibo. Yiánor uggúa dhor hóf táa foribó. Tuñí ki bóli, zamaittú talak no loi, zamaile no hoiyóre sur goríyar duror mazé burot goríyóre zoór goi, ar zonor acá loiyóre. Tuáñr maa bafe de báiye hoiyóre zoór goi, zamai ar uggúa loibolla, zamai ibáre félaiyóre. Yattún aró zulum ar ki óit fare? Etollá añárar bóinain ókkol hás gorí Allaye fúnilo, zalem ókkolóre cúçi no de, muhíllot de de. Ítallá tuñí fore zaiyóre yát boro zulumor mazé, boro biyaramor mazé, boro musibotor mazé fori zaiba goi. Tuñí étunor mazé guzoilleyó tuáñre honikkiye no basaibó. Buzí faijjó né hotá? Ítallá sob somoi añára ar zonor dil báñgattún, ar ekzonoré zulum gorattún añára basibálla cesta goijjúm, añárar bóinain ókkol. Hozorot Umar roziyallahu anhu, zibá dui lomboror hólifa, imandar ókkolor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zonor fore hólifa boinnil de Hozorot Abu Bokor roziyallahu an, hiyar fore boinne de Hozorot Umar roziyallahu an. Tóile íbaye Baitullah Corif ziyán asé, añárar Kaaba, Kaabare samne loire hoódde, "Ó Kaaba, tor beci fozilot, tui Allar gór, thík asé. Kintu tottún aró fozilot wala ekkán zaga asé, yián óilde imandar ókkolor kolob." Imandar ókkolor kolob ziyán niki asé yían tor Baitullah Córifottún aró ki re fozilot wala. Etolla uggúa maincór dil bángon mani Baitullah Córiforé bángonottún aró boro, yían buzái diya. Uggúa maincór dil báñgi felon mani zulum goríyoré, doro hotá hoiyóre zulum goríyoré dil báñgi felon mani tui Baitullah Córiforé báñgi diyattún aró bout boro. Etolla hás gorí añára ar ekzonoré zulum gorattún, ar ekzonor dil báñgattún bicí bicí basiyum, zubanoré ki goríyum, hefazot goríyum. Allah añára beggúnoré toufik dan goró. Dui lombor modde Cék Saadi rahmatullahi alai formadde, hoóde, دوسرا وہ جس نے ظلم کیا ہو اور اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو۔ Hoóde añí ar uggúa manúic tuáilam de, ó manúic zibáye ar ekzonoré zulum goijjé, zulum gorónor fore manúic híba Allar dórattún duniyar mazé basi giyé goi, endilla añí loon no fai. Ken hoiyé dé? Bála gorí fúinno. Ze honó maiyafua morotfuaye ar ekzonoré zulum goijjé, ar ekzonor mal hái felaiyé, ya ar ekzonor hók mari goijjé, hoóde íba Allar dórattún basi giyé goi. Hoóde endilla uggúa manúic añí no fai. Íba ek fis hámaká zalem ódde zulumor mazé fori zagói. Íba ódde Allar dórattú basi no fare, Allaye híbaye zulum goijjé de yíattún aró dhabol goríyoré bodola Allaye loi féle. En hoódde. Ot fai né de hotá. Allah tabaraka wa taala zalem ókkolóre, إن الله يمهل. Allah tabaraka wa taala zalem ókkolóre muhíllot de de. Ot fai né de hotá, cúri no de. Zalem ókkol honó zulumottú basi aiyér né, yían saibólla ki de de? Muhíllot de, cómo de. Cómor bútore zodi íba zulumottú fíri no aiyé de óile, Allah íbare yíattún aró, híbaye gorédde yíattún aró boro ekkán íbare musibotor mazé félaiyóre, Allah íbare ki gorí féle? Dóngco gorí féle, hálak gorí féle. Ot fai né de hotá. Ítalla Allama Saadi rahmatullah formadde, añí illa honó manúic duniyar mazé tuaiyóre guñça háyat bór loon no fai. Zibáye ar ekzonoré zulum goijjé, híba Allar dórattú basi giyé goi, híba cúndoijja gorí solit farer, añí illa manúic loon no fai. Bolke ze niki ar ekzonoré zulum goijjé, íba hoçé fori giyé goi, zulumor mazé fori giyé goi, en loot faiyé de, en hoódde. Ot fai né de hotá. Toi ítalla hás goríyoré ar ekzonoré zulum gorón, yían bicí boro guná, haram. Ar ekzonor dil báñgi felon, ar ekzonoré zulum gorón, yían óilde haram. Ot fai né de hotá. Ítalla hás gorí ar ekzonoré zulum gorattún, ar ekzonor dil báñgattún basit faribálla Allah añí onora beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hoyek din age uggúa báiye telifon gorí aró hoódde, hoódde, "Huzur, añár bouwa Bangladecóttun Malaysiar mazé bafe edde báiye loi giyé goi. Añí hoóni farafan gorí kemottún añár bouwóre loi giyé goi, bafe edde báiye. Loi zaiyóre ar ekzonoré neká di félaiyé, íba abiyatan hoiyóre. Íba añár zerfua abiyatan hoiyóre, añáttu hagosó noloi, añáre no funai. Edduror mazé bóinoré loi zaiyóre Malaysia ar ekzonoré biya di félaiyé." Hoódde, "Huzur, íbattún, maiyafuattún eçé uggúa fuaiyó asé. Ehón fua íba hañdedde, endilla no hañdedde. Añáttúno bicí monzoler, fuattúno bicí monzoler. Maiyafuaye añára bafe, baforé yó, fuaré yó, morotfua dinízonoré félaiyóre giyé goi de. Toi huzur, maiyafuaye félai giyé, óra to bafe edde báiye loi giyé goi. Toi yián hondilla óibo de?" En hoiyóre añáttu fotuwa tolob gorér. Fore zaiyóre Cék Saadi rahmatullah alaih formadde, hoódde, "ایک وہ جس نے اللہ کے نام پہ دیا ہو اور غریب ہو گیا ہو۔" Hoódde uggúa óilde uwa manúic zibáye Allah ke wasete gorib guruba ólore dan goijjé, gorib guruba ólore hádiya diyé, gorib guruba ólore sódka goijjé. Manúic íba gorib ói giyé goi. Endilla aññí manúic tuwai no fai, loon no fai. Ken hoiyé dé? Ó manúic, ze manúic ói Allar nam loiyóre honókiyóre dan goijjé, ya hadiya diyé, ya sódka goijjé, dan gorónor dara, honókiyóre thiañ foicá hadiya donor dara, sódka gorónor dara, manúic íba gorib ói giyé goi, aññí endilla uggúa manúic duniyair moiddé háyat bór tuwaiyé dé tuwai no fai. Hotá faine za hotá. Éilla manúic tuwai keéngorí faibó? Allah tabaraka wa taala 3 fara 24 nambor de formaiyé dé, يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Allah formaiyé dé, يمحق الله الربا. Zará cúdi lenden goré, cúdi lenden goré dé ítarar maloré Allaye mithái di féle, homai féle, dóngco gorí féle. ويربي الصدقات, sódka goré dé óile Allah tabaraka wa taala íbar malor maddé borkot dan goré, íbar maloré barái de. Ettólla dan sódka goré dé óile, manúic ólore tuhfa wagaira, hadiya wagaira diyé dé óile, íbar mal baríbo dé yían Allah Kuranor maddé hoiyé, Allah nize barái dibo hoór. Ettólla maincóre ehsani goré dé íbar maloré barái dibo ze Allaye nize baze Kuranor maddé hoói diyé dé óile, boyan goijjé dé óile, ettólla íba éilla manúic gorib keéngorí óibo? Tó gorib noódde óile Cék Saadiye tuwai keéngorí faibo? Buijjó né hotá? Dan sódka goré yar malor maddé borkot dibo dé, íbar maloré barái dibo dé, yían Allaye direct Kuranor maddé hoiyé, Allar nobiye hádisor maddé hoiyé. Ettólla manúic íba honódin gorib noóibo. Tó gorib noódde óile éndilla manúic dan goitté goitté gorib óiye dé éilla manúic Cék Saadiye yó añára yó tuwaidde óile tuwai hoçé faiyum, tuwai nofaiyum. Hotá faine za hotá. Ettólla Kuran edde hádisottún, Cék Saadir boyanottún añára hotágan buzít faillám, dan goré dé óile, manúic ólore hadiya wagaira de dé óile, sódka goré dé óile, manúic íba gorib noó. Kintu añára buzí dé, aññí gorib ói zaiyum, añáttu thiañ homi zaibo, én buzí diri. Cóitane buzá dé añáráre asóle. Kintu Kuran edde hádis hoódde noó, tui gorib noóiba, tui tuañ goróiba dé. Allar diya jan edde malottú tuñí zodi diyó dé óile tui tuañ goróiba dé, gorib noóiba. Hotá faine za hotá. Hotá iínoré buzíyoré hás gorí, gorib guruba ókkolóre, musibot zada ókkolóre, hás gorí mozlum ókkolóre, zeddúr fari eddúr añára zará bedecór maddé así, ehsani gorít faribálla Allah tabaraka wa taala añára beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.